hkrum ting rau saw ai. Dinghku hta ahkyak dik gaw hpa wa ta? Tsawra myit, tsawra myit. Kang ngang ai saw myit, madu up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Kang ngang ai saw myit, madu up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Wunli lu wundan pru ai, chyeju hpring ai, a lu ai, Karai Kasang jaw ya ai ahkying aten ladaw langai mi mu rai nga u ga law. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw manu dan ai re. Lamu ga hpe mari na ja gumhpraw lu tim, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw manu dawdan n lu ai, hpu la ai mungga re. Dai ni mungkan hta galoi mu n jin ai, dingsa mat ai ngu n nga ai gaw, Chyum laika re. Dai ni mungkan kaw na media amyu myu, shiga amyu myu shapoi ya, rai timung, dai ni gaw na jin mat ai, dingsa mat ai. Ya dai ni majan byin ai, manga kru ya na majan n kam hti masai, galoi bai na kun ngu dai sha la taw nga. Rai timung, ga gaw mani hti timung hkrak, dai ni hti timung hkrak, hpawt ni hti timung hkrak, na jin ai ngu n nga. Mungkan hta laika dut kaja dik htum chyoi pra ai Chyum laika re. Chyoi pra lu Chyum laika ram dut kaja ndai mungkan ntsa hta n nga nga ai. Rai yang gaw, ya Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, anhte dinghku kata hta akyu hpyi ra ai lam hte seng na, loi mi woi myit mang woi pawng ban mat na re, Karai Kasang hpaw madun ai made mi woi pawng ban na re, ngu na, shawng nnan e, Jinghpaw ga hku na tsun mayu ai re. Ya shakawn kungdawn shara wa gaw, ngai shaga ai gaw Yehowa madat mara ya sai da, ngai akyu hpyi ai gaw Yehowa hta la ya na ra ai, nga na, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 6 daw kaji 9 hta tsun ai. Ngai shaga ai gaw Yehowa Karai Kasang madat ya sai. Ya dai ni nang akyu hpyi u, nang akyu hpyi ai rai yang, Karai Kasang gaw nang hpyi ai ga hpe madat ya na re. Ngai akyu hpyi ai gaw Yehowa hta la ya na ra ai. Karai Kasang gaw shi gaw akyu hpyi ai hkungga hpe shi gaw n kanawng kau ai ngu hpe mu lu nga ai. Shakawn Kungdawn shara wa grai kam ai hku nna tsun ai ga rai nga ai. Ya anhte akyu hpyi ai shaloi, langai mi sadi ya na gaw, akyu hpyi ai shaloi, nang hpe Karai Kasang gaw hpyi mu, hpyi yang lu na re, akawk mu, akawk yang hpaw ya na re, nga na, Chyum laika hta tsun tawn da ai. Rai timung, nang akyu hpyi ai ladat shut yang, nang gaw gara hku mung Karai Kasang kaw du na n re, ngu na tsun mayu ai. Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 6 hta kaning nga tsun ta? Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, nga na tsun da lam hpe mu mada hku rai nga ai. Lai wa sai shaning hkun ning daram hta, ndai Mephalawa ban madu gaw, Naga chyum jawng a matu alu bang na hte seng nna, hpung up sara kaba wa gaw ga sadi sa jaw tawn da. Hpung up sara kaba wa mung, Mephalawa ban madu gaw, chyum jawng a matu alu grum na re nga majaw, grai kabu gara de hkap la nna, shi a ban de gumhpraw sat hta ai shaloi, ban wun htan ni gumhpraw chyu ma ni gumhpraw n shaw ya hku rai nga, na ban madu gaw ngai hpe gumhpraw jaw da sai, gumhpraw ban kaw sa la u, nga tsun ai. Re majaw ngai gumhpraw sa la ai ngu tim, ban kaw na wun htan ni kadai mung gumhpraw n shaw ya wa, gumhpraw chyu ma ni mung n shaw ya wa, dai ban kaw na wun htan ni shi a hpung masha ni rai nga ai. Shi hpe chye ai hkrai rai nga, gumhpraw chyu ma ni yawng hkra chye ai n shaw ya, dai sara kaba wa myit dum sai, aw, ya ban madu wa kaw hpe sa jahkrum ra ai, ngu na shi sa mat wa ai. Ban madu wa mung kaja rau rau, Mephalawa ban madu mung, na gumhpraw htuk kat galaw dat ya, lingmat sen htu dat ya, dai sa madun dat ai hte ga hkaw mi ga byin shaga, kalang dat gumhpraw shaw dat ya ai. Madung gaw sen rai nga ai, dai ban madu wa na sen, sen mu jang, hpa byin nga shaw ya dat ai. Dai ni nang mung akyu hpyi yang, Yesu a mying ningsang n lawm yang, Karai Kasang kaw gara hku mung n du ai, ngu hpe e, tsun mayu ai. Yesu a mying ningsang lawm yang chyu sha, anhte ni Karai Kasang kaw du lu ai akyu hpyi ga rai na re, ngu na tsun mayu yang, nkau mi Jubili pyi la sai. Akyu hpyi yang, Yesu a mying ningsang n lawm ai ni law law nga ai lam hpe mu mada nga hku rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 24 hta, ya du hkra nye a mying hta gang nna nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai, nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu yu. Ya du hkra nanhte nye a mying gang na nga, n hpyi yu myit dai ra. Tsun mayu gaw, nye a mying ningsang gaw, Yesu a mying ningsang gang na nanhte akyu n hpyi myit dai ra. Rai timung, nanhte kabu gara ai hpring tup wa hkra, su su nga mu nga mai ai lu la wa hkra, nye a mying gang mu da, hpyi ai rai yang, Karai Kasang jaw na re, nga na tsun nga ai. Majaw Yesu a myit masang gaw gang na akyu hpyi ra nga ai. Ngai hta na sha n rai yang gaw, nanhte kadai mung nye wa kaw n du wa lu ai. Akalaw pyaw la wa. Yu, nanhte kadai mung nye wa kaw n du wa lu hta, ngai hta na n rai yang, Yesu a myit masang gang na akyu hpyi ra hku rai nga. Ya nkau mi Yesu a myit masang na akyu hpyi ra ngu shadum jang, pawt wa hku rai nga ye, ma mu mu wa zawn ai hkra pawt ahkut wa, kaya hkrum ai zawn ai ni nga wa. Na myit masang de akyu hpyi, na myit masang a, kadai na myit masang? Yesu Hkristu a myit masang de ngai akyu hpyi nngai, ngu na tsun ra ye. Dai anhte hpe hkye hkrang la ngut sai. Hkye la na rai nga ai, nga baw n rai nga, hkye hkrang la ngut sai, ngu baw rai nga. Ya shakawn kungdawn sara wa gaw, nye a nsen de ngai Yehowa hpe jahtau nngai, nye a nsen de ngai Yehowa hpe akyu hpyi nga nngai, nga na tsun nga ai. Shakawn kungdawn sara wa akyu grai hpyi ai lam hpe mu mada ai. Ya dai ni Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang a magam gun ai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai ni yawng akyu hpyi ai ngu hpe mu lu ai hku rai nga. Akyu hpyi ai asak hkrun lam hpe Karai Kasang grai jai lang ai law, grai jai lang ai law. N tsin n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, nga na tsun nga ai 1 Htesaloni laika, daw kaba 5 daw kaji 17 hta asan sha tsun da ai, n tsin n sa akyu hpyi nga mu, nga, n tsin n sa shakawn nga mu. Anhte ni gaw kanang a n tsin n sa manang shatan mayu, n tsin n sa masha jahpoi mayu, dai hku n mai ai. Karai Kasang n kam shaman ya wa baw re dan re jang, dai majaw dai ni anhte akyu hpyi lam hta grai manu shadan ra ai. Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 6 hta ning nga nga ai. Nang mahtang akyu hpyi nga n yang gaw, na a kata gawk de shang nna, chyinghka hpe la da nhtawm, n dan n leng ai shara e, na a nwa hpe hpyi u, n dan n leng ai shara hpe mu lu ai, na nwa gaw nang hpe bai htang na rit dai. Nang n dan n leng ai kata de shang nna akyu hpyi u, n mu lu ai rai timung, Karai Kasang gaw mu lu ai, nang hpe Karai Kasang gaw bai htang na rit dai. Karai Kasang gaw nang hpyi ai hpe htang na, nang tai lu mayu, mawdaw lu mayu, nang nung seng pawk sha mayu, nang azim sha akyu hpyi gawk de shang nna akyu hpyi u. Nang hpyi hpe Karai Kasang mahtai jaw na, nga na tsun taw. Dai ni ndai gaw shaman chyeju lu mayu, akyu n kam hpyi ai, manghkang kaba gaw dai rai sa. Akyu hpyi yang na ram namchyim rawng ai ndai mungkan ntsa hta n nga ai. Sara grai pyaw ai, sara nga ai, sara gaw akyu hpyi gawk nga ai. Nta gaw akyu hpyi gawk san ai. Akyu hpyi gawk san na jahpawt jau dik ula labu byi rai n bu yang, Chyum laika hta hpai nna, man myit nna, Chyum laika wa hti, Chyum laika hti nna, Karai Kasang a mai kaja lam hpe sumru yu, aru yu nna akyu hpyi yang, akalu mungkan ntsa e pyaw ngu pyaw dik ai, dai ram pyaw ai, gara kaw sa tam la sa na, n tsin n sa akyu hpyi nga u. Anhte akyu hpyi lam grai ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu a asak hkrun lam hpe yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a hpung kungkawng lam gaw grai n loi magam bungli re. Ya anhte mu hpung kungkawng lam hte myit yu ga, gara hku mai byin na re. Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw da ai, anhte zawn yup chye ai, anhte zawn sha chye ai, anhte zawn ba chye ai, anhte zawn hkring sa chye ai. Dai majaw Karai Wa Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu mungkan ga de dat dat ai re. Shi akyu grai hpyi ai wudang lam hpe n gwi ai rai tim, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai shaloi, shi hpe Karai Kasang chyoi pra ai Wenyi n-gun jaw ya ai shaloi, shi gwi mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni na asak hkrun lam gaw, akyu hpyi ai lam gaw awng dang ai re. Akyu n hpyi ai asak hkrun lam gaw chyasi hkum re. Akyu n hpyi ai kun dinghku gaw chyasi dinghku re. Akyu n hpyi ai masha gaw chyasi dinghku re, ngu hpe tsun dan mayu ai. Dai ni anhte Protestant nawku hpung a kawa rai nga ai, sara kaba Martin Luther gaw, lani mi kaji dik htum akyu nayi 2000 hte 3000 galoi ngu akyu hpyi ai, bungli gade law ai rai tim, akyu n hpyi ai shi n nga lu ai, jahpawt jau 3000 kaw na akyu hpyi ai, 5000, 6000 du hkra akyu hpyi ai. Karai Kasang hpe shi chyeju shakawn ai, shi a hpawt tsun na ta, ngai lani mi kaji dik htum, nayi 2000, akyu n hpyi yang, dai ni ting na asak hkrun lam hta, Satan gaw ngai hpe dang sha nga na re, anai chyin nga na re, ngu na shi tsun ai. Dai ni nkau mi Satan a anai chyin ai, Satan a roi ai grai hkrup sha hpa majaw yang, akyu hpyi n-gun n rawng ai majaw rai nga ai. Ya, Methodist nawku hpung hpe gawde wa ai, sara kaba John Wesley gaw, jahpawt 4000 kaw na akyu hpyi ai, 8000 du hkra akyu hpyi ai, shi a sasana hta grai awng dang mat wa ai. Shi sasana galaw ai shara shagu gaw Methodist hpung masha ni byin mat wa. Yu, Karai Kasang grai jai lang ai lu, Karai Kasang grai jai lang ai lu. Dai ni anhte ni gaw akyu hpyi grai lagawn ai, akyu hpyi n mai lagawn ai. Ya ndai, AD 1754 hte AD 1763 ning hta e, Pyintit mungdan hte Gala mungdan gaw majan gasat ai. Ndai jaw American gumsan magam dan gaw Pyintit mungdan hpe gasat nga ai ahkying aten hta grai yak hkap jam jau hkrum ai, shi a masha ni manu mana hkrat sum mat wa ai, ngam nga masha ni hpe shi atsawm akawm rai na pyu su ai, na shi akyu hpyi nna Karai Kasang a majan hpe shi woi gasat ai. Majan gasat yang, dang ai hta sum ai alang grau law ai, ngu hpe chye lu ai. Shi kalang mi na ahkying aten hta Karai Kasang man hta hpu di di nyet myit pru na akyu hpyi ai hpe hkana galaw ai masha wa mu ai. Dai hpe mung nan tan ai kagat wa nna, madu jan hpe wa tsun ai. Ndai lang na majan gaw shingtan i, Washington dang na re, ngu na shi tsun ai. Hpa na Washington dang ai ngu na nang lu tsun a ta, ngu shaloi, dai ni Washington hpu di di nna akyu hpyi na, Karai Kasang man hta akyu hpyi hpe ngai mu nngai, ngu na shi wa tsun shaloi, kaja wa majan dang ai ngu hpe mu lu ai. Shi jawn ai gumra hta sanat lahkawng lang pala hkrup hkra ai, shi a labu hta mali lang pala hkra rai timung, ashan gaw n hkra, labu hku na hkren wu mat wa, Karai Kasang makawp maga rai nga ai. Dai ni akyu hpyi lagaw na ni a asak hkrun lam hta Satan gaw grai dang sha lu, majoi she dang sha rai nga. Dai ni dai Satan dang sha hpe n hkam na, Karai Kasang chyam ai rai nga, nga baw a byen yan a zawn nga. Dai ni nang akyu gade lang hpyi ai ngu hpe dai ni anhte sawn sumru na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte ni gaw akyu hpyi grai lagaw na e, akyu hpyi lagaw magang, shaman chyeju n lu magang, asak hkrun lam hta hpa galaw na re n chye zawn nga hkam sha wa. Sara lai wa sai 2013 ning hta, sara Chyum laika n hti ai shata lahkawng masum re ai. Shaloi sara asak hkrung ai lam hta, hpa majaw asak hkrung ai re n chye hkam sha wa ai. Asak hkrung na n kam wa ai, grai myit daw wa ai. Dai ahkying ten hta sara myit dawdan kau sai. Ngai dai ni kaw na hpang na, Chyum laika n hti ai shani n nga lu na, dai ni kaw na hpang na ngai akyu n hpyi ai nhtoi n nga lu na, ngu na dawdan kaw na, sara Chyum laika hpe hti ai, akyu hpyi ai shaloi, sara asak hkrun lam hta masat sa yang grai pyaw wa ai, asak hkrung ai ten hta pyaw wa ai, du ai shara hta Karai Kasang a myi man jaw ai, hkrum ai, ngai dam jaw gara kaw mi du du myi man pa ai chyeju hkam la lu, Karai Kasang chyeju rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta? Agung alau ai gaw n du myit ga, maja nga ai hte akyu hpyi nga u, wenyi gaw let nga ai, hkum shan mahtang n-gun kya nga ai. Ya nkau mi hkum shan hta gaw grai n-gun kya, akyu hpyi ai n kam ai e. Dai majaw nanhte agung alau law law hkrum ai n hkam lu ai. Dai majaw agung alau ai gaw n du lu myit ga, nanhte hpe agung alau gaw n du lu n ga. Tsun mayu u, Yuda Iskariut zawn Yesu hpe n dut sha kau u ga, ga ngu ga rai nga. Dai majaw dai ni anhte a wenyi hkum shan hta wenyi n-gun ja ra ai. Ya nkau mi sha sha chyeju shakawn ai, Karai Kasang Wa e, ndai lu sha sha nna wenyi n-gun ja ya rit nga, baw nawk dat na zawn nga, kahtam anyin dat na zawn nga, lu sha she sha yang wenyi n-gun gaw kanang na chye ja na law, hkumhkrang kaba wa kan tit wa sha hpat di na, wenyi n-gun ja mayawng, wenyi hpring mayawng akyu hpyi ra, akyu hpyi yang gaw wenyi n-gun ja wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte akyu hpyi yang grai lagawn ai e. Sara kaba John Wesley gaw asak 80 du wa shaloi, 5000 kaw rawt nna, akyu hpyi na loi loi lagawn wa ai, da yaw. Dai ni anhte ni gaw asak 20 ning hkan naw re, 18 ning hkan naw re, 30 ning, 40 ning, 50 ning re na, yin manit 15 pyi akyu n kam hpyi ai e. Aw, chyang law chyang hkang e, yip mana taw nga re, aw, masha ni jaw jaw, Karai Kasang hte re n mu ai, Karai Kasang nhtoi re n san yang, Karai Kasang hte ga shaga ai. Aw, Karai Kasang gaw myi re n mu yang, shaman chyeju jaw mayu ai. Yaku gaw Karai Kasang hte gamu hkat ai lamu kasa hte, yu, shaman chyeju jau jau la kau ai. Karai Kasang gaw jau jau she shaman chyeju jaw ai lu. A jan law ni hpe Karai Kasang shaman chyeju n kam jaw ai. Jau jau rawt na akyu hpyi mu. Ya, Karai Kasang hpe tsawra ai kun dinghku ni, kanu kawa ni nan akyu hpyi gawk de shang na akyu hpyi chye ai majaw, kashu kasha ni mung n sharun ra akyu hpyi gawk na, akyu hpyi gawk de chye shang na akyu chye hpyi. Kanu kawa ni nan galoi mung htawng pa kaw Chyum laika bang tawn da ai hpe mu ai kashu kasha ni galoi mung, tinang htawng pa kaw Chyum laika bang tawn da ai kashu kasha ni re. Ya, nkau mi a, numsha ni a shakya rai sa hpaw yu mu law, tanat hka nten su hpa gaw hpa bang tawn da. Rai tim, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kashu kasha ni a htawng pa gaw sa yu, tanat hka bang ya nga, naw n mu lu, Chyum laika she madung bang tawn da. Shakya rai tanat hka ni malap, nten su ni malap, myikat ni malap yang, nta nhtang ai, Chyum laika malap yang, nta nhtang ai ma ni. Karai Kasang hpe hkrit hkungga kanu kawa ni nan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga dan ai majaw, ma ni nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa re. Ya, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai htinggaw nta masha ni Karai Kasang hpe grai tsawra ai. Hkungran poi galaw sai shana kaw nna madu jan madu wa ta gindun nna akyu hpyi ai. Ma gun wa ai ahkying aten hta madu jan a ntsa kaw ta mara nna ma ntsa akyu hpyi ya ai. Ma lu wa ai ahkying aten hta ma lata jum, ram ga kanu kawa yan jum nna akyu hpyi ai. Dai ma mung kaja wan nan kaba wa aten hta dai zawn kanu kawa galaw dan zawn, tinang madu jan hpe dai hku chye galaw ai. Kanu kawa ni grai ahkyak ai, ya dai ni dum nta akyu hpyi ai lam hta myit hkrum myit ra ra ai. Ya Mahte laika hta tsun nga ai, daw kaba 18 daw kaji 20 hta, lahkawng masum ni a mying gang nna zuphpawng ma yang, ngai shanhte ka-ang hta lawm na nngai, shanhte hpyi hta madat na nga. Madu jan madu wa myit hkrum na akyu hpyi ra, myit hkrum na akyu hpyi ai ga hpe Karai Kasang shaman ya, ya nkau mi madu jan madu wa nkawng nkang re ni hpe mu yang, grai grai hkyet rung ai rai nga ai. Aw, sumsawt sumra ahkying aten hta n lu la yang gaw, noi si mat na zawn zawn, yu si lu na si mat na zawn zawn ai, grai rai na, tsawra myit madun ai. Ta gadoi sha tim pyi naw gaw, tsaw nga, ta ni la na n-gup hte sai ni chyup shapraw kau ya re rai nga. Nang e gade tsawra angu hkum tsun sa, nten su e chyai hkra hkra, nat hka e chyai hkra hkra mata ai rai nga. Dinghku de sai ma langai lahkawng lu sai kaw na gaw, nten su sai hkra mata na hkum tsun, tanat hka mi kat she sai hkra mata na hkum tsun, madu jan wa shamyet, tsawra na wa shamyet yang pyi, n ji n ra n rawng ni, u de sit u nga, apyat hkum pai rawng a ni, kan pai rawng a ni nga, n ji n gung nga, kyu hpyi gaw hkum tsun, u daw dap ai sa ma nai makai, i mat na kun rai. Gara hku na kashu kasha ni man hta sakse madun na, kashu kasha ni man hta bai marawn dan, bai galaw hkat dan, kanu kawa hpe ma ni n hkungga wa ai, kashu kasha ni hta shaman chyeju ning ra wa ai. Tem jaw kun dinghku hta madu jan madu wa ta n-gun dun na, akyu hpyi lam grai ahkyak ai ngu na tsun mayu ai, madu jan madu wa langai hte langai grai shagrit shanyem hkat ra ai. Sara na manang, shan lahkawng grai tsawra hkat ma ai, dinghku de, rai na masum ning lapran hta shan lahkawng ayen na galaw hkat ma ai, hpaji mu shan lahkawng yan chye, hpang e madu jan madu wa hpe ga shaga n dang na, intsing chyum jawng gaw mat sa wa lung la ai, wa lung la na dum nta bai wa madu wa ga shaga n dang, hpaji lam n dang jang madu wa, aw, jawng bai sa lung, madu wa wa hte madu jan n kam galaw hkat mat na, langai hte langai ma na n shaw ji nna, wa, kaga la hte hprawng sha mat wa, kaga la hte nga mat ai lam nga ai. Hpung up htung gaw langai mi, madu jan gaw asuya de ahkaw ahkang grai nga ai. Hpaji grai chye ai, madu wa mung PhD hpung up wa rai nga ai, grai galaw hkat da lu, rai tim galaw hkat tim ta gaw n du hkan ma ai. Shan lahkawng gaw ga hte galaw hkat ai, n rut n ra tsam na zawn nga, lasaw lasa pyi tsam na zawn nga, sai pyi hkyet na zawn nga, asung marung nga ga hte galaw hkat ai. Htingbu htingpyen ni n chye na na matu madang tsaw tsaw English ga hte galaw hkat ma ai. Kadai mung n chye na ma, lani mi na ahkying dan hta hkan la galaw hkat ai, madu jan hte madu wa galaw hkat nga, madu jan wa mi, a kajawng nga stop nga, na pronunciation shoot nga nga, na English ga nsen shaw shoot nga nga, madu wa mu dai ga ga n hkam na, shan lahkawng myen ga hku galaw hkat, na ga gaw galoi prat ma, na ga mari ya sa shaga taw nga, grai dik out sai nga, shan na lahkawng myen ga hku galaw hkat htingbu yawng chye na mat ai. Galaw hkat ai ngu n kaja, madu jan madu wa shagrit shingnyam yang grai shaman chyeju hkam la ai. Anhte tsa lum gaw grai shagrit shingnyam ai, anhte ni lum grai dang sha ai. Kaja wa nan madu jan hpa tsun tim hpa mung n nga grai shagrit shingnyam ai, dai mare hta ya shanhte ram lu su ai, n nga ma ai. Ngai kalang mi wa chye yang, tsa lum gaw, ni lum mari zawn da mati hpe kashin na loi mi, kaji, hku ngu na ta, dai hku kangau ai hku rai nga loi mi, hkyep kaw na kangau ai, madu jan wa pawt sai e, hpa rai na mati dai hku galaw kau ni, o, nang hkrai sha kau, nang hkrai abak kau nga, dan di me kangau ai gaw, ka, aning nu e, ahkyep na mi kangau ngau, galu galang re hku mi kangau ngau, mati gaw mati hta rai nga ai, nga ai, apyaw nga chye shaga ai, yu, dai hku rang dinghku pyi wa, lahkawng yan shingjawng hkat jang, madu wa dang jang mu, tsawra myit mala hka wa na, madu jan shingjawng yang mu, tsawra myit mala hka wa na, shingjawng ai lam hta tsawra myit hta shingjawng ra, shi grau tsawra hta ngai grau tsawra, ngai tsawra hta shi grau tsawra ngu myit hte shingjawng yang, kun dinghku ngwi pyi wa ai, akyu hpyi ra ai, lahkawng yan ta gun na akyu hpyi ra, shaman chyeju lu nkau mi, madu wa n myit su nga yang me, nga yang gara hku na myit su ngu tsun na, gara galoi myit su na n re, shinggyim sha hkum tsup ai lam n nga ai. Dai majaw tinang madu wa myit n su tim masu, myit su ai ngu na, kyu hpyi ya, ya nkau mi madu wa hkyi ya re, madu wa yup sat ta, bawn tsa gaw, a katsin nga shi yup malap jang kyu hpyi ya, madu wa kaja wa, galai shai wa shaman chyeju hkam la ai, dai gaw n-gup a asi re, kyu hpyi lam gaw grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw nang kyu hpyi ai ga hpe madat mayu ai re, nang kyu hpyi ai ga hpe Karai Kasang gaw na nan na la ai na re, nang shut ai mara hpe tawngban nu, anum langai mi kyu hpyi ai, Karai Kasang e, ngai gaw yubak mara law la nngai, gat dut sha yang mu, manaw manang wa a ja gumhpraw hpe maw lu maw sha, n jaw n gang ai hku, manu mana amyat galaw nna nngai, galaw sha nngai, masha ni a la mu shaw nngai, n hkru n kaja magam bungli law law galaw nye ai, rai timung, nang gaw mara raw ya Karai Kasang re ai, na a hpu la sai hte anhte hte mari la wudang ntsa hta si hkam ai Karai Kasang re, ngai hpe mara raw na re ngu kam nngai, Madu Yesu Hkristu a mying sang na akyu hpyi nngai. Hte, ngai ram yubak mara law la wa, Karai Kasang gaw mara raw ya na n nawn nngai. Bai nga bang mat wa sai, mi gaw mara raw ya na zawn zawn nga akyu hpyi bang mu ai. Karai Kasang gaw nang tawngban ai myit hte kaja wa akyu hpyi yang, mara raw ya ai. Nang byin mayu ai lam ni mahkra nang Karai Kasang kaw hpyi u, mahtai lu na re. Awng dang lam a zaw gaw kyu hpyi ai lam re. Kyu hpyi shakut ai wa asak hkrun lam hta, kaja wa nan shaman chyeju hkam la ai. Kun dinghku hta sasu nga mu nga mai mayu, kashu kasha ni awng dang mayu yang kyu hpyi ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni anau ni a kanu, anu gaw kyu grai hpyi ai, dai majaw anau ni gara kaw mi nga nga, mala la jam jau jam hkaw n hkrum ai, shi de shi masha ni nga pra ai zawn na lu nga wa ai hku rai nga ai. Anau ni hpe kaji ai hkying ten kaw na anu gaw, nang ya hpyen n mai lu ai yaw, nu sha nang a tsa n mai lu ai yaw, nu sha nang masha ni kasha hte n mai galaw hkat yaw, kalang n sharin ga ai. Galoi mung anau ni matu kyu sha hpyi ya ai. Ya anau ni masha ni hpa hkra hkum ngu tsun dan nna, masha ni zawn na suru ka ni mu, langai mu n lawm ai, grai Karai Kasang shaman ya ai. Kaji ai hkying dan na Yesu shani a akyu hpyi ga hpyi ai, anu nan nawku jawng sa dan ai, dai ni anau ni nawku jawng chye sa ai, awa nawku jawng n chye sa ai, bum chyu rawng ai, jaw gawng chyu gawng ai, anu a akyu hpyi ai marang e, awa nawku jawng chye sa wa, dinghku hpawng kaw mu shi du ai, galaw ka mu, zuphpawng ginra ya gaw, kaning rai timung, anhte wa, du nang bang mat wa, nawku jawng ngu pyi n mu, prat shanap pyi n chye sa ai, jaw gawng chyu gawng na bum ga chyu nga re rai nga. Ya gaw nawku hpung gaw madum sumpyi gaw mu, lawm ngaw, shat kabaw law, ba nya law, nawku hpung yung gaw anhte wa bungli shang galaw nang wa, dai kanu ni a akyu hpyi ga re, anu nga jang, gara sa timung, bum sa nang ai tim, sun sa nang ai tim, i sa nang ai tim, shalawng shang na hpu dadi na akyu hpyi chye ai. I wa gaw mu akyu hpyi chye ai, nta gaw nga yang mu akyu hpyi chye ai. Dai kanu ni a galaw dan ai marang e, anau ni mu akyu chye hpyi wa ai, Karai Kasang hpe chye tsawra wa ai. Anau ni mu shaman chyeju hkam la ai. Dai kanu kawa ni kun dinghku na akyu hpyi ai akyu re. Tinang asak hkrun lam hta lu su nga mu nga mai mayu, kashu kasha ni hten ai ga de n du mayu jang, tinang kanu kawa ni nan kun dinghku gaw akyu grai hpyi u, nang na akyu hpyi yang lu na re. Mahkawn shabrang ni mu, nang ra ai lam akyu hpyi u, Karai Kasang jaw na re. Karai Kasang gaw nang hpyi yang jaw, Karai Kasang e ngai hpe shabrang jet jet, mahkawn jet jet, kanu shangai da ai raw, ntsa hpyi pyi n gawng ai ngu akyu hpyi u. Nang hpe Karai Kasang dan e jaw na re. Akyu hpyi ai lam hta n sim n sa ai hkra akyu hpyi ra ai. Akyu hpyi ai lam hta galoi mung anhte ni n sim n sa hpyi ai rai yang, anhte a yaw mayaw, anhte a galaw magalaw mahkra hta Karai Kasang lawm ya nna, shaman ya na rai nga ai. Kun dinghku ngwipyaw simsa mayu, lu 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 sa nga mu nga mai mayu, kashu kasha ni myit hkrum myit ra ai lam hpe ra jang, madu jan madu wa kun dinghku yawng hkra kanu kawa ni nan kyu woi hpyi, Karai Kasang hpe shachyen ya, Karai Kasang ra sharawng gaw asak hkrung jang, na kashu kasha myit su jang, nang gaw asak galu ai chyeju hkam la na re. Ya nkau mi kashu kasha ni myit n su jang, asak pyi kadun jat na zawn nga, kanu kawa ni nan mungga hte atsawm n sharin ai majaw rai nga ai. Dai majaw mungga hte maren asak hkrung jang, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai ram n-gun jaw hku re. Rai yang gaw, ngam nga daw hpe hpang de bai matut sa wa na re, ya chyum jawng kaw re majaw sara mu, grai kyin ai lapran hta e mungga hpai galaw mara hku re. Ya chyum jawng ngut wa na matu n na sai, ya ndai bat ngut jang bat manga hara sai, ya grai kyin ai chyum jawng yu poi na matu ka sumra pra zat amyu myu ka sumra re, grai kyin ai hku rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe tsun ndang hkra kabu chyeju dum ai. Ya mungga grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai mayu yang, matut mahkai wa na hkring dat gaw, WeChat ID, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai, HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai hti ya na nngai, HOSANNA 1145 re ai. Dai gaw mai matut mahkai wa ai, san mayu ai mai san ai, grau chye na mayu re yang mu, mai ai hku re ai. Mungga, ndai mungga hpe na la na yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ya u ga, chyeju grai kaba sai.